Aduh, aduh, aduh. Ngapa gua jadi keingetan si Marni mulu ya? Marni, jangan bohai. Aduh, si aneh jadi milik gua ini. Bahagia banget gua. Aduh, aduh, aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, lu bilang. Kenapa nih, Kong? Kayaknya hatinya lagi berbunga-bunga ini. Lu tahu bilang. Lu kenal si Marni nggak, janda bohai gang bunggur? Dah anaknya RT Mahmud. Lah iya. Kenal banget, Kong. Emang botoh banget si Marni. Tak boleh ngebayain lah. Bagaimana dia mau sama gua jadi milik gua? Gampang, Kong. Serahin sama cablak kalau urusan gitu mah. Bener, lu bisa. Bener, gampang. Cuman apapun perlu ginian, ginian, fulus. Oh, lu butuh duit? Lah iya dong. Gocap. Kong, yang namanya jalan, kita perlu makan dan perlu minum. Gocap cuma bensin doang. Wah, kurang nih gocap lagi. Kong, gua kaya gua. Iya percaya, Kong. Kan si Marni punya anak kecil tuh yang umur 3 tahun. Ntar saya tahu. datang, ntar anaknya minta jajan. Masa saya nggak kasih jajan? Malu dong sebagai utusan Kongji, orang yang paling ganteng di kampung bubur ini. Tenang lah. Gua tambahin gocap lagi. Pokoknya Kong, kalau sama ini lancar urusan. Saya nemuin Marni dulu ya. Ya, Bla. Makasih ya, Bla. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan ini ya, mari mau omong Kong ini. Ada itu sampai siap lah. Aduh, ilok balak banget nih pohon, gimana ayam gua mau gede tumbuhnya. Ah, berantakan. Lu mau kemana lu? Pak RT. Mau ke rumah si Marni, janda yang anak satu. Ada urusan apa Marni? Oh, kepo. Ya gua kudu tahu, gua RT di mari. Biasa, ini bisnis besar. Hah. Kenalkan Kongji, Tahu yang baru dapat gusuran? Iya yang duda, Iya. yang bininya meninggal. Ah, Dia demen banget sama si Marni. Nah, gua mau bisnisin antara si Marni sama Kongji supaya jadi oh. Jangan. Itu laki si Marni lo. Lu laki ya kan janda. Ah, lu nggak ada status, Blang. Marni baru buat nikah kemarin. Lah gua jadi saksi. Bener nenek? Iya. Ah, lu demen lakinya lo. Dia udah nikah lagi, gua jadi saksi. Macem-macem aja lo. Gagal nih gua. Ya gagal lo. Ah, ah, Ada duit apa 50.000? Ada. Ah, ada-ada aja sablak. Segala mau jodohin, orang udah kawin. Aduh, kata Pak RT, si Marni udah kawin. Gimana caranya ya? Nah, bodo amat dah. Mau si Marni kawin kek, mau kagak kek. Yang penting gimana caranya supaya gue dapat duit dari aki-aki. Waduh, udah hampir 3 jam sih cablaknya ya. Belum juga ada kabarnya. Lah. Asik. Bagaimana? Bagaimana, Bang? Si Mani, Mani, Mani. Rebes semua urusan. Alhamdulillah, Bang. Bang. Kan apa-apa juga kalau pakai ginian mah beres, Kong. Alhamdulillah. Kong, tahu nggak, Kong? Tadi pas ketemu Marni, Iya. pas saya nyampe, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa, Bang Cablak? Ada salam dari Kongji yang ganteng. Dia bilang, Kongji yang mukanya kayak Ali Ando. Dia bilang gitu. Dia kata gitu, Bang. Iya. Emang kenapa? Agak dia bilang kangen. Kangen, ya. Masuk, masuk. Saya disuruh masuk ke Marni. Disuruh masuk lu? Iya, saya masuk ke ruang tamunya. Ah. Saya cerita. Ah. Marni, Kongji salam. Bilangin ya sama AA Ji. Iya, gue dipanggil AA lagi. Iya, bilangin sama AA Ji. Masalah. Terus dia bilang, aku juga kangen, bilang gitu dong. Iya. Kong, cuman ada sesuatu, Kong. Tenang, tenang. Iya. Katanya, Engkong harus beliin sepeda anaknya. Oh, anaknya? Iya, anak 3 tahun. Iya, katanya membuktikan kalau Engkong tuh sayang sama Marni. Kan sayang sama Marni harus sayang juga sama anaknya. Belang belang. Iya. Cuma sepeda beli apa? 500.000. 500? Iya. Masih tenang. Iya, iya, Kong. Lagi, Kong, kalau yang namanya buat anak mah belain, Iya. Kong. Yang penting kan Marni jadi bini Engkong. Nah, Iya. dan duit gua lagi banyak, gua habis gusuran lah. 500? 500.000. 500 ya. 200, 300, 400, 500. Iya. Udah. Iya. Terus kata gini, katanya Engkong Ji emang ganteng. Gua tambahin. Marni juga bilang, Iya. Engkong itu emang bener-bener paling ganteng di kampung ini. Alhamdulillah. Saya jalan dulu ya. Gua senang, Blok. Iya, Blok, ya. Mau beli sepeda buat anaknya Marni. Iya, Blok. Makasih, Blok, ya. Asal bukan terjablak ini gua nih. Ada yang nolongin. Masalah itu mah gampang. Ntar bisa dah gua. Adik. Duhai senangnya jadi pengantin baru, duduk bersanding bersama Marni. Asik. Wah, Kaget gua. Lagi seneng banget kan. Eh, lu teh. Iya. Kagetin gua aja lu. Ah, ah. Ngapain seneng banget mentang-mentang udah gusuran? Eh, bukan masalah seneng gusuran gua. Nah, apa emang? Marni mau sama gua teh. Marni? Marni janda Muhai jang mungun. Si Marni? Lah, iya si Muhai. Jandanya si Brohim? Lah, iya, katanya dia mau sama gua. Lu. Kong, si Marni kan udah kawin lagi. Hah? Udah baru kemarin gue jadi saksi. Kawin apaan kata Cablak? Dia udah oke. Cablak udah engkong kasih duit. Pertama nih, HP gua. Iya. Terus engkong kasih lagi 500. Hah. Buat urusan anaknya, gitu. Eh, Kong, Marni udah kawin lagi. Saya nih sebagai RT di kampung sini nih, jadi saksi kemarin. Nah, Kong dibohongin sama si Cablak. Ah, jadi bener lu teh. Lah, si Cablak emang begitu kerjaannya. Udah, Marni udah kawin teh. Udah. Wah, si Cablak ini bener-bener dah. Bocah meres, gua ditipu lagi sama si Cablak. Ah. Ayo.